Jongstin tum rong aji mate karbi lamet amai tho lapen KYF mate karbi youth festival amokhat dun bolote na tum arjupon long jila bangke KCS bu naso KCS komen tu bes na klang mate upia posi kapin chong nang kok mal so KCS lasi none tum ang ton pen chingdam sna और अभी तो रुको क्लाइमैक्स अभी बाकी bangke karbi lamet lamchong kapang cho ponjia phanpura 1964 aningkan karbi lamet amai mate KLA ahin pen arjap thipsi non karbi lamet anujok e phonlo karbi jutang jubat lapen kapathir katarli ponjia phan lapen karbi jutang pir thelong kapathir thipjia phanpura 1977 aningkan karbi club Dipualong karbi jutang jubat asong mate KJAA mate karbi culture society KCS amhang pathek kono lapen karbi jutang jubat asong nangge plang jok sipini karbi khietum pindeng sumpot pir thelong pen pajet hang pono lun barim tumo barim kilun ang dipen lun pon bomlo lapen pir theruretik lun long pon bombo pasi ning the ponlo nasi KCS amang thek labang ke 1977 aningan se amang thek ponlo lapen KCS pen karbi pen pudam ji budala bangke karbi jutang jubat asong lapen aso lamet upisnya tum kabuji mate kachinda ma please comment box long kan veng pen ni semen nang reply dun lapen so channel se akimi lang please channel se subscribe channel lapen bell icon se press ikano